o Matko, która jesteś w każdym polskim krzyżu. U kolan swego Syna w Jego krwawych ranach. Matko, która najlepiej rozumiesz cierpienie ponad naszą Ojczyznę, nad niewoli dramat. Podnieś nas ponad kłamstwo, nad podłość i lęki, nad tchórzliwe milczenie i upadłą wiarę, ponad brzęk mamony, ponad złudy blask i dotknij nas miłością Ojczyzny jak żarem. Jak płomieniem, co spali nocne ćmy niewoli, co przywróci nam godność i chorą, i honor, i blask. Niech w nas serce zabije boleśnie jak rana, byśmy mogli Cię prosić o bandaż Twych łask. O Matko, która czuwasz w tylu sanktuariach, w tylu polskich kapliczkach, w kurzu naszych dróg, klękam, Matko, z nadzieją u Twych świętych nóg. Bo kto się czulej dzisiaj pochyli nad nami, kto zapłacze serdeczniej pod krzyżem niewoli, jeśli nie Matka, która nieustannie czeka sercem przebitym mieczem, co krwawi i boli. Wesprzyj nas, Matko, wiary serdecznym ramieniem i otwórz nasze oczy, serca i sumienia i dźwignij nas ku sobie z niewoli i zdrady wielką łaską nadziei oraz zrozumienia. Bo mam potrzebne dzisiaj męstwo i odwaga, gdy szatan między nami nienawiścią stanie, bo nam potrzebna ufna modlitwa i wiara i Twoje, Matko, ciągłe nad nami czuwanie. Obudź się, Polsko. Larum grają.